El bruxismo no es solo un mal hábito, es enojo guardado, apretando tus dientes cada noche. Es la rabia que no dijiste, las palabras que te tragaste, el coraje que escondiste para no perder a nadie. Cada vez que aprietas la mandíbula, tu cuerpo grita lo que tú callaste. No es flojera, no es costumbre, es tu alma acumulando tensión, porque nunca aprendiste a soltarla. El dolor en tu mandíbula no es casualidad, es el reflejo de todo lo que te guardaste. Tu cuerpo no miente, te está pidiendo liberar ese enojo, antes de que siga dañándote. ¿Lista para agendar una constelación? Selecciona mi nombre o icono de perfil. Después busca los vínculos bajo la descripción de mi canal, selecciona el vínculo de redes, elige el de sesión individual y finalmente podrás agendar tu constelación.